kendaga di puso nakem kararwami amin ken kaida to. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adakuma kada kayo. Kasangbayan tayo ni Apo Eril Cordero. So ti kadwa tayo nga Apo Padi. Kadwa na pa ni Mamang ken ni Papang na. Ita ni Elmer ken ni Evelyn. Nagita ti Papang ken Mamang ni Eril taga Narbacan na ordenan ni 2020. 2020 lang, 2021 tata. Silangan nga ni duwang aumpay 2 taon na. Ya. May kaalong nga taon kumanga umay. Ito no Pebrero kuma. Ngam na isapsapa. Palakpakan tayo. May katlong aldaw ti panagsagana tayo. Ti panangrambak tayo ti piyesta na po Santa Maria Immaculada Concepcion. Nakaturong kadagiti trabahador ti familia ken biag daytoy nga aldaw. Idadawatan tayo ida ken kastamet dagiti mangidaulo iti panaki paset iti daytoy nga aldaw ti nobena tayo iti taga barangay dagiti hermano iti 2020 Amaraw, Baksayan ken Baliw nagijay idi suda tatta may kaalungal daw suda ti mangidaulo ikararagan tayo nagitoy nga barbarangay ken dagiti sisada ket idadawatan tayo ti umunangal daw ti Disyembre panangrugi nga panakipagtrabaho kada tayo ni Apo Eril. Tarabayan ikan ti Apo iti pigsana ta no kadwa tayo nga agbaklay ti Cruz ditoy Santa Cruz. Agyaman tayo iti panagduras dagiti biag ti sisag lalo dagiti nagaget nga agsinodo ken kadwan na itatta no lumabas ka kadagiti barbarangay tunggal chapel tunggal sisa karkararag agnobnobena da diretso maten dagiti sinodo iti tunggal sisa. Sa ganan tayo iti bagbagi tayo, agbabawi tayo, karagiti basbasol tayo, tapno may kariti makiranod, karagiti na santuan na misteryo. Kuna tayo nga rod amin, agkonfesarag iti Dios aman nakabali na amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isungag pakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Dios. Kaasya na tay kumati man nakabali na Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kumararag tayo. Apo sa ganaem kad dagiti puspuso mi, babayan ti na Dios sana bilag mo, tapno intun umay ni Kristo nga anak mo, maikarikam to ang makiranod iti padaya ti agnanayo na biag, ken umawat iti nailangitan na tinapay nga ipaay na. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso a makipagbiag ken makipag-ari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Dito'y bantay siyon, mangisagana ti Apo,
ang manakabalin amin iti padaya nga agpaay kadagiti amin a nasyon ditoy lubong. Agkakayo masto kita raon ken arak amay dasar. Iti daytoy abantay ikatendanto ti ulep nila dingit. Ngadda iti ngatuen dagiti amin a nasyon. Punasin nanto dagiti amin alwa iti katendanto ti panakaibabain nan asin nagaba dagiti tattao iti entero alubong. Ti Apo a mismo tinagsao inton mapasamak daytoy kunanto ti tunggal maysa isu ti Dios tayo. Agtalik tayo ken kuana ket ispalen na tayo isu ti Apo nagtalek tayo ken kuana. Ket ita naragsak tayo ket napnuan tayo iti rag-o. Agsipod ta insalakan na tayo. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio. Agtaingak to agnanayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko, iti nalang to akaruutan paginanaak, iti sibay dagiti natalna nga ubog iturong na. Baro apigsa ti paayo na kanyak. Iturong nak iti tumutop adalan gapu tinagan na. Uray pay no aglasatak iti inget sipnget a lugar. Jak to agbuteng taada ka kanyak. Ti sarukod ken baston mo sa lakni bandak. Mangisagana ka ti padaya nga agpaay kanyak. Iti himatang dagiti kabusor ko linanaam ti ulok agliplipyas ti tasak. Awan dua-dua akumuyog to kanyak ti kinaimbag ken kinamayagayat mo bayat ti panagbiag ko. Ket agtaingak to nga agnanayon iti balay mo. Agnanayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. Agdaken ka dagiti sa uama ka. Ti agnanayon abiyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Nagna ni Jesus iti igid ti dan-aw ti Galilea. Simangat iti maysa a turod sa nagtugaw. Napankan kuha na ti adu a tao nga nangikuyog kadagiti pilay, bulsek, lugpi, umel ken adupay a masakit nga indisuda iti sangwanan na. Ket pinaimbag na ida. Nasdaaw dagiti tattao ket indaydayaw dati Dios iti Israel idi makita da a nakasaon dagiti umel naimbagen dagiti lugpi makapagnan dagiti pilay ken makakitan dagiti bulsek. Inayaban ni Jesus dagiti adalan na ket kinunana,
Maasyanak kadagitoy atat tao, tatalo nga aldawdan ditoy yan ko, ket ita, awanen ti kanenda. Diyak kayat apagawidan ida, si bibisin, amangan numatalimu daw da iti dalan. Sa dino ti pangalan tayo, ditoy letang iti umunay akanen, iti kastoy akaado ti tao, sinaludsod dagiti adalan. Adda mano at tinapayo, dinamag ni Jesus. 7, ken sumagmamano ababasit nga ikan, insungbat dagiti adalan. Imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. Innala na dagiti 7 at tinapay ken dagiti ikan sa nagyaman iti Dios. Kalpasan na, pinispisi na sa nainted kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. 4,000 alalaki tinangan, malaksid dagiti babae ken ubing. 7 a basket tinapno kadagiti natda nga inornong dagiti adalan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat, nagpintas daytoy nga Ebanghelyo nangyagan tayo. Kaya't palubusan dakman kakabsat nga mangipaay ti sumagmamano a pagpampanunutan, may panggepmet laeng daytoy nangyagan tayo. Kakabsat, padasan tayo man nga ikan ti nagpaydu mga perspektibo dagiti paset iti Ebanghelyo nga no basbasaen tayo ket kasla saan nga kaslaawan iti pategna. Umuna, nagpintas ditay sa ludsod dagiti adalan, idi nga kinuna ni Jesus, maasyanak kadagitoy atat tao, tatalo nga aldawdan ditoy yan ko, ket ita awanen ti kanenda, diyak kayat apagawidan ida, asibibisin, ang mga numatalimu daw da iti dalan. Ket sinaludsod dagiti adalan, sa dino, ti pangalan tayo, ditoy letang iti umunay akanen, iti kastoy akaado ata ti tao. Remember, kakabsat, iti saludsod ket sa dino, saan akasano. No daduma, kakabsat, no adda iti problema tayo, napatpateg asaladsudan tayo iti sadino ngem iti kasano. Where more than how. No takadi aya iti pakasarakan tayo iti sungbat kadagiti dadagsen tayo. Simbaan. And ultimately, iti Dios tayo. Nagpayduma daytoy nga kanito kakabsat iti matang tayo dagiti miyembro iti Family and Life Apostolate, dagiti pagasawaan iti parokya. Kang ronaan na unay kadagiti particular barangays nga mangidad nga nadutukan nga mangidaulo daytoy may 3 nga aldaw iti panagnovena. Ket nagsaya at kakabsat nga pagpampanunutan tayo, adda iti problema nga umapay iti familia, ay ket ti umuna nga saludsod, saan nga kasano, no di ket di sa dino, ket masarakan metlaeng iti sungbat, iti uneg ti pagtaingan, when no iti buo nga sangkapamilyaan, umasideg iti simbaan, umasog iti tulong ti Dios. Saan kadi nga kastamet laeng iti inaramid ni Maria, idi nga da nga ti dadagsen problema dagiti kakaskasar sa jay kana, idi nga naibusandan iti arak, iti inaramid ni Apo Santa Maria, immasideg ken ni Jesus. Again, the question is, where? Dayta iti sinungbatan ni Maria, iso nga napan ken ni Jesus. May kadwa kakabsat nga kayat ko nga ikan tayo iti importansya ket daytoy apaset iti Ebanghelyo.
Imbilin nga rod ni Jesus kadagiti tattao nga agtugaw da iti daga. No aramatan tayo kakabsat iti Ingles a pataros, ti balikas nga naaramat ket recline, saan laeng nga agtugaw, di ket di agrecline. Anya kadi iti kayat nga ipasimudaag ni Jesus no apay nga pinagtugaw na dagiti tattao. Umuna, pudno, amo ni Jesus iti kagagalad ti tao nang nangruna no mabisbisinan ti tattao. Napadasan nyo kadin kakabsat iti napan na dimaray iti maysa nga kasar, for example. Ket alas 12, awan pay laeng dagiti kakaskasar. Ta madama pay laeng ti picture taking. Ket no nakasangpet da, nagadunto pay laeng nga awan ti ka-SS kan na nga paset iti programa. Agsalan to pay laeng ti tunggal maysa, picture dita, picture ditoy. Ket no mangrugin iti palanit, agdidinronen at iti tattao, ta mabisbisinan ti tunggal maysa. Ket kakabsat, daytoy metlaeng iti gunam-gunam, iti tiyempo, iti adviento. Ket kasapulan, iti panaguray. It is indeed talaga nga ipasimudaag iti adviento, iti panaguray, iti panagpasensya iti tunggal maysa. Daytoy nga rod iti kayat nga ipasimudaag daytoy nga tiyempo iti liturhiya tayo panaguray. Ken kastapay kakabsat kayat ko nga ipagarup nga pinagtugaw ni Jesus dagiti nagadu nga tattao, yan tangay takayat na nga dagiti mismo adalan na iti mismo nga agserbi kadagitoy atat tao. Yeah? Dikat din no adda iti bisita tayo, no kayat yung nga papanawanan nga insigida, ay kat saan yun ang pagtugawan. Dikat din. Ngem no kayat yung Serbian, ikan iti nagpaydumang panangilala, istaltupe nga wagas panagserbi, ay kat ti umunang aramidan nyo, pagtugawan nyo, dagitoy nga bisbisita. Kayat ko nga ipagarup, daytoy iti kayat nga igunam-gunam ni Jesus kadagiti adalan na. To serve the people extravagantly. Ken maudi kakabsat nga puntos. Iti maudi nga paset, the latter part iti ebanghelyo nang ngagantayo dagiti abalikas. 7 a basket ti napno kadagiti natda nga inornong dagiti adalan. Apay kadi nga kinasapulan pay laeng nga inornong dagiti adalan dagiti natda. Mabalinmet nga intedalatan kadagiti tattao wenno pinagbibingayan da. Apay nga kasapulan nga ingunam-gunam iti ebanghelyo nga adda iti naurnong anatda. Kakabsat no napadasan yon iti napanangan iti maysa nga buffet restaurant. No napadasan yon ti napan ti Vikings wenno dads wenno dagiti eat all you can nga panganan buffet style. Instinctively ti umunang kayat tayo nga alaen wenno ramanan ket daytay dandanin maibos. Dikat din no basit tinagtidda natidda ay ket mabalin nga ipagarup tayo ay naimas nalabit daytoy tadandanin matda nga rod no adda iti natda wenno adda iti maragmeg no dalangan ti maragmeg ay ket kayat na nga ipasimudaag naimas iti makan kasla isagsagana dagiti taga Santa Cruz naimas. Kasapay kakabsat, kayat ko nga ipagarup nga iti ebanghelyo ni Jesus mismo
Kaya't na ngay pasimudaag, iti kinapateg, iti panagbalin tayo met nga maragmeg. No saan tayo nga mapisi-pisi, no saan tayo nga agsakripisyo, no saan tayo nga ipaay iti anyaman nga gameng, talento, oras tayo, no saan tayo nga agbalin nga napisi-pisi at tinapay kadagiti kapulpulapol tayo, no awan iti regta raggat ken ragsak tayo nga agpakumbabaken mangirano ti anyaman nga dakada tayo kadagiti tattao ay ket awan ti ka-SS kan tayo iti imatang ti Dios. Yan tangay ti Dios tayo, Dios ti maragmeg. Ket when iti panagbalin tayo nga maragmeg, ay bumasit tayo. Ngem dayta iti tarigagay ti Dios ti tunggal maysa kada tayo. Nga mapisi-pisi tayo, tapno makapagserbi tayo ti kaadwan kadagiti amin na tattao. Ket makapagbalin tayo nga Jesus kadagiti kapulpulapol tayo. Kakabsat daytoy nga rod kuma iti mainayon kadagiti pagpampanunutan tayo. Nagtaod met laeng ti balikas ti Dios, nagtaod met laeng ti ebanghelyo anang igan tayo. Sarno tayo ti panang pabaro ti tarigagay ken gagem nga agserbi dagiti trabahador tayo ti Family and Life Ministry. Mo tayo nga daytoy ket nakapatpateg nga pagserbian awan ti sisa no awan ti familia. Tunggal agasawa, to'y dangarod, siyam dagitoy, magkasimpungalan, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. Manaydayaw ti Apo, dadalata, nga umay, sinadaan, nga serbi, iti pamilya, ti beneg ti prekana ti masansan nga obra enda ngam nagpateg tata ti beneg ti Grandparents Association, Catholic Grandparents Association, ti beneg ti panangtaming kadagiti pakasaknan ken kasasaad ti tunggal familia umuna ginggana may kalimang atawan kastamet ti beneg ti familia may panggap iti responsable nga panagplano nang naruna ti natural method nga isuro ken iwanwan tapno saan nga agusar iti contraceptive dagiti igunam-gunam nga programa ti biag ti familia ininutan nga babaan kadagitoy nga panagabagi dagiti sisa ken dagiti barbarangay ininot nga mapauneg ken mapadakkel tayo nga ipapati ti panakaitandudo ti panakamuli ken panangaywan ti familia. Ay ayatek nga kakabsat nga agasawa si dadaan kayo lang nga magipagtrabaho, magturong iti panakapabaro dagiti familia, kas kabasitan agimong amang bukal kadagiti sisa, nga agturong iti panagrinanod, panakipaset, kan panagmisyon. Manidayaw ti Dios iti dati nga gagam kan tarigagayo. Arami ninyo arod ti panang pabaruyo iti kariyo para iti panakapabaro ti kagimungan tayo. Madaydayaw ni Apo Hesu Kristo, tinasantuan na Eucharistia, mamati kami ani Jesus, ti dalan, ti pudno ken ti biag, imay amangi kasaba iti pagarian ti Dios, ti mensay ti panakaisalakan ken panakawayawaya. Inwaragawag na ti pagarian ti kinapudno ken kinalintag,
kapya ken ayat. Impakat na ti panagbiag na ti anyaman ngem sursur na. Mamati kami akas adalan ni Kristo. Masapul surutan mi ti dalan ti kinapudno kapya ken ayat. Si kakaysa ti sibubukelan na Kristiyanon agimong. Masapul nga ituloy mi ti misyon ti Apo amang pabaro iti amin abanag. Ti agbalin a lebadura ti gimong. Tapno mabalbaliwan ti dakes a galad ken panaglalangen. Kang runaan na ti panagbalin mi a pagwadan iti padami a tao, mabaan ti panagserbi iti Family and Life Apostolate. Mamati kami a babaan ti panagserbi mi kas kameng ti Family and Life Apostolate, agpaay ti panagsantak ti simbaan sa nga karubaan, kat may sa awagas ti panagipaset mi, babaan ti naindaklan, nagrasya ti Espiritu Santo, ngagturong ti panakapabaro ti biag pamati ti parokya, tababaan ti nasantuan a Eucharistia, mataraunan ti na Kristiyanon agimong, kas panangsurot mi ti awis ti Apo, karimi akadwami ti asawa mi ngagbalin kami anapudno iti daytoy nga akam ken annungan iti parokya. Tulungan na kami kuma ti Apo. Panakaikararag ken panakabindisyon. O Dios nga mami impay mo a makiranod kami ken Kristo kas ari tapno agserbi kami ken ka ken iti pada nga tao. Ipay mo kadi a babaan ti panagakam mi panagakam dagiti nga kakabsat mi iti Family and Life Ministry, may parangarang tinapakumbaba a panagserbi iti anak mo, magpaay ti panakabangay kan panagsantak ti pagariam, amang rugi iti Iglesia Domestica ti Familia. Bendisyonam dagiti nga kakabsat mi, tayat dang agserbi ken ka, ken Kristo nga Apo mi, babaan ti panakaitandudo, ti panagsanto dagiti familia, kapumetlang ken Kristo nga Apo mi. Dagito yung agserbi, kablawan tayo, kan tayo ti talunga tupak. Tumakder tayo para iti kararag nga sa pasap. O Dios nga ayat, iti panangbukel mo ken Maria nga awan tulaw na, isurom ken ipariknam kada kami, ti kinatanok ti nadalus nga ayat. Ikamang mi ken ka dagiti kasapulan mi, tapno natarnaw ti ayat mi akas ken Maria. Tunggal panggep kunatayo. Ama, isuro na kam nga agayat asipupudno. Idadawatan tayo dagiti amin na tattao ang napili kinadutukan ng agserbi ti kagimungan tapno iti natarnaw ngayat agserbida amang tuntun itimbag ken pagbiagan digiti ni dumduma iti kagimungan gapu iti kinakurapay ananayen wenno makuna anababa akasasad ti panagbiag dawaten tayo ti Apo. Ama, isurom ang agayat asipupudno. Idawdawatan tayo amin, anasawaan, tapnog balinda, asibibiyag, apagtuladan tinapudno, ken nadalos ngayat, babaen ti panangitan dududa, iti kinapateg, ken kinasagrado ti biyag, pamilya, ken ti sakramento ti matrimonyo. Dawaten tayo ti Apo. Ama, isurom ka nga agayat asipupudno. Idawdawatan tayo, dagiti sisa ti parokya tayo, tapno agbalinda podno launa ya baro awagas tibiyag pamati babaen ti panagmaymaysada iti puso ken nakem sapay kuma tay maparangarang da ti asi ti Dios babaen ti panagbiagda akas maysa asisa dawaten tayo iti Apo. Ama, isurom ka nga agayat asipupudno.
Tapno dagiti amin apimusayen ket awatendan tigunggona tinatarnaw a panagayat san kuma dagiti babak da ti kitaen ti Apo ngem ket di ti da amang tungpal tinakem na. Dawaten tayo ti Apo. Ama, isuro na ka mga agayat asipupod no. Agpaaymet kadagiti personal a panggep ken pakaseknan tayo. Managayat nga Ama, dagiti italekmi, itakaasi ken ayat mo. Denggem kad ida, ket pagbalinan na kami anapudno, iti panang italom kada kami, gapo ita na ayat nga imbag mo. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makaayaw iti Dios Ama, aman nakabalin amin. Dawatan mi ken ka, Apo, tamaidaton kuma akan kanayon ken ka ti sakrifisyo ti napasnek a panagserbi mi, ket iti panangtong palmi, iti insongsong mo a misteryo ti Eucharistia, ibungan na kumakada kami, iti panangisalakan mo. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo, ada kumakada kayo. Itagayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mikat pa kay sa lakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin ken agnanayon na Dios. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Isu ididamo nati imay inkawes nati lasag mi anakurapay. Ket sinungput na nga intong pal daydiin ingakat mo kadagiti tiyempo akadaanan. Tapno inton pidduan nati umay ket mapakuyugan iti dayag ana akaraniagan, isunto ti inkam panangawat, asilalatak, ti sagot na akinagasat,
iso nga inkarina ket namnamaen mi as iriridam. Hanansata makidangdanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin na bunggoy ti langit, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket ikantami adi agsarday. Santo iti Apo, Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napno udaw, iti pakaidayawa. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, iti nagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Noonay Apo, abig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga rod nga ipaay mo ti Espiritu mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isu amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen niyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag, isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti aduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarud panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayong paay mo amay karik kami nga dati to'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma iti Espiritu Santo. Laglagi pa mapo ti iglesia iti sangalubungan, parayrayam tayat na Diyusan. Laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, numarlong obispo mi, ken amin na papadi. Laglagi pam amin na pimusain awatem iday ti sidong mo apakakitaan dagan ka. Ipay mo mata kaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Ken makiranod kam to kinanggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, kinagasat nga Jose nga esposo na, kada kitinagasat nga apostol ken sa santo na kapudnoan nagserbiken ka. Makikadkadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitan tanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo ken Apo ni. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Dios na panursuro, turdan tayo ti agkuna. Amami nga dat sa dilangit, madaydaya o kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basang.
iutang dagiti nakautang kada kami. Di na kamet baybayan no mannugot ti suliso, isalakan na kamket iti dakes. Dawatan mi kan kaapo, tay isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, kan iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Yesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapu kaniyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ket ti pamati ti iglesyam, ket kas mayanuro ti pagayatam, ipaay mo kada siya asikan kuana, ti kapyaken panagkaykaysa, si kang agbiag kinagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios. Adtoy ti Kordero ti Dios, adtoy ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana. Pagrarami
puso tibiyak ang inanag rigat ken kararag para ti sangalubungan at taripnong pamilya. Ti ayat ti pamilya, bokasyon ken dana ti panagsingpet. Agparintubang tayo, amin. Nailangitan nga Ama, umasideg kami ngagdaydayaw ken ka. Tapno agyaman kami tinaindaklan asagot ti pamilya. Idawdawatan mi amin a pamilya. Apinasanto ti sakramento ti matrimonyo. Sapay kumata mapabaro ti tunggal aldaw, ti grasya nga inawat da. Ketkas iglesia iti pagtaengan. Sapay kumata balindag saksi ti kaddam. Ken ti ayat akas iti panagayat ni Kristo iti iglesia. Dawdawatan mi amin na pamilya, ang marigrigatan gapu iti parikot ken sagsagabaan, gapu kadagiti sagubanit wano kasasaad asikalaan ti makammo. Taginayunem kadida ket ti pariknam kadakwada ti dana ti panagsanto apangayayabam kadakwada. Tapno mapadasan da ti awan patinggana nga asim ket masarakan da dagiti baro awagas ti panagduras da iti ayat. Idawdawatan mi dagiti ububing ken nagtutubo sapay kumata masarakan da ket sumungbat da asiraragsak ti bukasyon nga insangrat mo kadakwada. Idawdawatan mi dagiti nagannak ken apong sapay kumata mariknada asinyalda ti kinaama ken kinaina ti Dios iti panangipategda kadagiti ubing nga iti bagi ken kararwa intalek mo kadakwada ken iti kapadasan ti panagkakabsat ang mabalin nga idiyaya ti pamilya iti lubong. Apo ipaay mo kadi ang mabalinan ti tunggal pamilya nga ibiyag ti tumutop ang nagaayabanda iti kinasanto iti panagbiag ti iglesia kas may sa anakaayaban ngagbalin a misyonero a disipulo iti panagserbi iti biag ken kapya iti panakiranod kadagiti papadi ken religyoso ken amin a bukasyon iti uneg ti iglesia. Bendisyonam ti sangalubungan at taripnong pamilya. Amen. Mangibaon ka, Apo. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasi, tadaytoy na Diyosan na sakramento, dalusan na kami iti amin na kinadakes, ket saganaan na kami amang rambak iti piyesta, ti panakaypasngay ti anak mo. Dawatan mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Tayo, bita kumbento ta kamamo tayo nga nalaing ni Apo Eril dalanglang pagbiit at agdadaras kay nga gawid ang pangrabii niriyan dalaang di kayo nga agdadaras nga kapulapul kan kalangan tayo nagiti naganak ken kuana ken isuna damay sa kabsat nangom san nga nakaumay paita at the online classes na. Ala, thank you ti Yayo, mamang sarabo ken kuana. Thank you kadagiti trabador ti pamilya, sapay ta umadu kayo. Di bagama po eri. Agyaman akmet, Apo, kakabsat, iti panangipalubos yo, nga makipagdalyasat kada kayo, mangituloy iti panagdalyasat tayo, nga turong iti pagarian ti Dios. Makipagbaklay iti cross. Kakabsat, titinulong tayo nga rod, ag kikinararag, kaya nagsisinur, Basta naragsak ni Eril, may agyaman tayo, ta nagragsak na.
Apo. Nabayag nga arapaapok dito yan Apo, nga makipagbinulig iti kararagsakan, napnuan reget ken regta nga Apo Padi. Apo Flor, isa nga Diyos unay tiyag ngina kakabsat, itultuloy tayo ti panagtutungtong sa jay kumbento. Ti Apo, ada kumakada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan ti nasanto na misa, in kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Itay nagsapata, umay da magkipicture. O Maria nga Immaculada, kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagda unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno si ka ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Abo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama,
ket ituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika kang atuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saon, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, alamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang igod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Itan ni magasuta tawen, nagayedalanga, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong, ti mensahe ti asi, iti sangkatawad, karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibaon, maisurubang serbi, upanatay ni Kristo, buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti hapon.